Pajatu pachichewa pali mawu amene amanena zona kuti mbiri samafuta zimene anthu tachita ntchito imene tagwira ku dziko lapansi imene ndithu imalembedwa mu history. Ntchito imeneyi kaya kuti ndi yabwino kaya kuti ndi yoyipa komano zimakhala zonoti ndithu zalowa mu history. Makamaka tikapita ndithu kwa atsogoleri kaya kuti ndi adziko kaya kuti ndi amene ndithu amatumikira ma department osiyanasiyana a dziko. Anthu amene mbiri yawo imakhala zona kuti yalowa ndithu mukaundula ndeka anachita zinthu zabwino ku dziko, zinthu zimenezo anthu amadziwa kuti akuti anapanga zakuti. Kaya anachitanso zinthu zoyipa zonsezo zimakhala zoti zinalowa ndithu m'malekodzi. Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti dzulo ku MDF kunali mwambo umene ndithu akuluakulu a asilikali kumeneko amapanga ndithu handover udindo amene watu ndi a Valentino Phiri amapereka ndithu mphamvu zimene anali nazo ngati MDF commander kupereka ndithu kwa a commander asopano amene asankhidwa amene watu ndi a General Jaff. Tikukhulupirira kuti ambiri mwambo umenewo tinawutsatira mmene unayendera ndithu. Komano tisanapitire ndi nkhani yathu timafuna tifotokozere chonchi. Ife tikamabwera kumapereka ndithu uthenga umenewo sitimatumikira chipani china chilichonse. Palibe ena aliwonse amene amapanga sponsor akhankhani za mabando kandi chani amene amapanga sponsor ndekuti ndi ena mwa achibale athu kuti zikhala tikupereka uthenga umenewo. We want to make it clear kunena zona kuti sititumikira chipani china chilichonse kandi cholamula kandi chosusa boma. Pali mkulu wina wake apa amabwera ndithu kumaza tokwana kuma comment section uku amene zinake amatchedwa kuti Thula Mbale. Nde mkulu amene akuoneka kuti ndi mmodzi mwa zigoba za chipani cha Malawi Congress Party. Nde akulu tikuchenjezeni kuti mukafune kopangira zimenezo zikapanga ndithu kumeneko muzikapereka uthenga okomera chipani cha Malawi Congress Party kumeneko. Kandi ino chigoba cha MCP zimenezo komweko. Tipite ndithu ku business yathu nkhani timakamba ndithu ya ku MDF kumene timafotokoza kuti asilikali ankhondo kumeneko maka ndithu akuluakulu asilikali amapanga handover kumeneko amene watu ndi a General Valentino Phiri amapanga handover kwa General Jaff amene anasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika. Nde paja amene a General Jaff anali ndithu wachiwiri wa a commander a Valentino Phiri. Tikupea kuti ambiri utsatira bwino. Nde pamwambo umene tinaona ndithu kuti panali zochitika zambiri pamene tinaona ndithu kuti asilikali ankhondo anakoka ndithu galimoto ya mtundu wa cruiser imene ndithu munali a Valentino Phiri kusonyeza kunoti amene ndithu amaliza zakumene ku MDF akuakoka ndithu kuti tiye tuluka iwe kukhwitima. Ena kwinako akusangalala kunena zonoti ndithu amene apita anatumikira bwino kumene ku MDF. Ena kumweko ndithu kunali kusangalala kuti amene sanatumikire bwino kumene ku MDF. Ndimene ndithu zimakhalira pamoyo. Nde pamwambowu amene a Valentino Phiri anayankhula maka pamene amalimbikitsa amene asankhidwa amene amapanga handover udindo kuti akuyenera kugwira ntchito yopitiriza ndithu ma reforms amene iwo a Valentino Phiri anasiya kumeneku. Komanso pa iwo okha amene a General Jaff ndekuti sangathe kugwira ntchito kupanda ndithu kuthandizidwa ndi timu ya kumeneku ku MDF. Nde amawalimbikitsa ndithu kuti agwire ntchito ine professionalism. Now funso ndilonena kuti kodi amene a Valentino Phiri anagwira kumene kuntchito mwa professionalism ngati mene akulimbikitsira anzawo a General Jaff. Funso limene likubwera maka pokusatira ndithu kuti ambiri linatsatira bwino ma incidents amene amachitika pamene utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party umatsogolera dziko la Malawi kumene kuti ku MDF amene anali ame commander anali ndithu amene a Valentino Phiri. Kodi anatumikira nzika za dziko la Malawi kuteteza nzika za dziko la Malawi kuliteteza ndithu kumagawo onse amene akuteteza. Pajambiri tikutsatira bwino kuti pa 10 June 2024 kunachitika ndithu ngozi ya ndege imene inapha a late Saulos Chilima amene ali vice president mu nthawi imeneyo. Ndipo tsatira kuti ndege imene inanyamula amenewa inali ndithu ya MDF. Itasowa ndege imeneyi maka itapita ndithu kuchikangawa kumene kucha. Zambiri zinakhala zikuchitika kumano chimene tinapanga notice ambiri nchonena kuti amene wa MDF anapanga ndithu ma press briefing ndi anzawo aja akunkuyo aja black box aja amanezo noti black box ndithu ilipo mu nthawi imeneja. Ndipo tenga ndi press briefing imene achita ndithu chakumadzulo pa 10 June panepo amazakamba zona kuti kumene ndithu atumiza rescue team imene ipite kukafufuza ndege imeneyo. Koma patangodusa maola ochepa tinamva ndithu kuti amenewa analengeza kuti apanga suspend operation
imene imachitika kumeneko yosaka ndege imeneyo. Nde amenewa anatumikira nzika za dziko la Malawi makapoteteza ndithu nzika pamenepo. Paja amenewa asilikali ankhondo amachita ndithu ma trainings awo kumeneko ku Chikangawa, amachezera ndithu kumeneko kupanga ma trainings ambiri takhati kutsale bwino mezi makhalira kumeneko. Komano zine zodabwisa kwambiri kuona zonoti amenewa akunena zona kuti kunkhalango kumeneko ndiko khwitima, akuti ndithu kumene kunagwera ndege imeneyo kulibe mizi, ndimene anayankhulira nthawi imeneyo ambiri kutsatira bwino. Mu chaka cha 2025 munali ndithu mwezi wa April umenewo tikupira kuti ambiri natsatira bwino nkhani imene imachitika ku Nkhatabe kumene akumaziwa kuti ku Kasasire ndeti ndimene ndithu kunali nkhani imene amenewa akumanda a Valentino Phiri anazalamula asilikali ankhondo kuti apite kumeneko akaphwasule nyumba za anthu kumene kunali kugumula nyumba za anthu kuwathamangisa mizi imene makhala kumeneko. Nkhani yake akuti anthu amene amapanga encroach malo amene MDF imapangira ma trainings kumeneko. Zinali nkhanza zambiri zimene anthu amene aku Nkhatabe kumeneko Kasasire anakumana nazo, ndipo ambiri anayankhula kudzudzula amene a Valentino Phiri ndi gulu lawo ku MDF kuti sanagwire bwino ntchito. Tikumbukira ndithu a bishop aku Kalonga diocese amene amaziwika zonena kuti a Martin Ntumbuka anazadzusula ndithu makapa mwambo umene mwachitika wa mapemphero ndithu ku Nzuzu kumeneko. Kuti zimene anachita amene wa MDF kudzudza anthu kuwaphwasulira ndithu nyumba zawo zinali nkhanza zonena kuti ngati nthambi imene matipereka chitetezo samene akuchita zinthu ngati zimenezi. Nde pamenepa amatumikira dziko kapena amatumikira ena ake pamene amachita ndithu nkhanza zimenezi. Kuchoka pamenepo pana ndithu pa 26 June pamenepo 2025 pamene gulu la anamiwa ndi anzawo ndithu amafuna kupanga ma demonstrations amene cholinga chake amafuna kukakamiza wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission kuti asinthe zina mwa zinthu zimene amafuna kugwisa ntchito pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ndipo tenga ndithu kuti kumene kunapita amene a MDF asilikali to amenewo kunalinso ndithu apolisi, komano kunatumizidwa ndithu gulu la anyamata azikwanje amene anafika pamene panali a Sylvester Namiwa ndikuyamba ndithu kwathibula kwavulaza asilikali ankhondo ali potero akungoonera zinthu zimene zikuchitika. Nde kumafunsa kuti kodi amene amatumikira dziko la Malawi kapena amatumikira a chipani cha Malawi Congress Party chimene ndithu chimalamula nthawi imeneyo, chifukwa zimaoneka zonena kuti amene azikwanje amakula mphamvu kwambiri kuposa a MDF ndimene ndithu zinthu zake zimakhalira. Ndi anthu amene wawa kodi ma orders amatenga kuchoka kuti makamaka asilikali amene apita kugwira ntchito imeneyi ma orders amatenga kuchoka kuti kwa amene wa Valentino Phiri, chifukwa sizoona kuti munthu onyamula chikwanje angakhale ndi mphamvu kuposa munthu amene ndithu makansilikali ona kuti anaphunzira china chilichonse plus ali ndi zida ali ndi mfutiro pamenepo sizingatheke. Timaona zitsanzo zambiri kuti anthu amene apanga violate malamulo amalangidwa kwambiri ndi amene wasilikali. Zija zinachitika kumangochi tinaona ndithu kuti magazi ake amavala majezi a asilikali kuyamba ndithu kuti afuna kusokoneza zisankho, koma chimene chinachitika ndi chani anthu amene ndithu anagwidwa ndikukaperekedwa ndithu ku polisi. Nde zinakanika bwanji panepo kuti MDF apange zimenezozo ateteze amene wa Sylvester Namiwa pogwira makosana amene ananyamula zikwanje zimenezo kandi kwathibula kumene kandi kukasiya ku polisi, komano zimene sizinachitike. Chifukwa chani anthu amene wawanda kuti amakhala ndithu akutumikira chipani chimene chinaliko cha Malawi Congress Party mu nthawi imeneja. Komanso nkhani ina ndionera kuti pamene ndithu atasankha akomanda ena amene watu a Jafu kumeneko ndithu ku Kamuzu Barracks anyamata kumeneko asilikali kumeneko anasangalala kwambiri, kunamveka ndithu anthu kukuwa kusangalala kwambiri. So zotinoti amene ndithu a Valentino Phiri achosera udindo umene anali nawo wamkulu ndithu wa asilikali ankhondo. Nde anakakhala zonena kuti amene amakhala bwinonso ndi anthu kumeneko ku MDF kodi zinthu ngati zimene zinakachitika anthu ngati amene anakakuwa ndi chitsimikizo chonena kuti amene sanatumikire bwino nzika za dziko la Malawi. Nde monga tafotokozera poyamba kunena zonena kuti china chonse chimene anthu amachita pa dziko lapansi makamaka ndithu atsogoleri chimalembedwa ndithu mu history magazi zimene ndithu tinachita kana anachita zinthu zabwino ndi kuti dziko limadziwa ndithu kuti anthu anachita zinthu zabwino. Mu history anthu akawerenga amaona zonoti kunali ka komanda wakuti anapanga zakuti mu nthawi ya Nundwe tinaona ndithu mmene zinakhalira nzika zinatetezedwa mmene zinkapanga ndithu ma demonstrations zonse zija zinalowa ndithu mu history pamene awa zinakanika ndithu kuti ateteze nzika za dziko la Malawi. Mwina muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati ndemanga imeneyo ilipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo a ena.
Sawa panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mala News 8 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.